ГӀалгӀай йоазонхой кхоллама юкъе ший моттиг дӀалоацаш да Албошнаькъан Мусай говзаме йоазонаш. Исбахьален деша говзал караерзаеш, литературни институт яьккха яздархой дукха бац вай. Масех саг мара вац уж. Цу могӀарех цаӀ Муса а хиннав. Бера хана денз хьа цу йоазонца интерес йолаш, иштта яздара тӀера волаш хьавена из, е хера институт имени Горького яьккха. Иззал дий хьона цу хана хиннача вай йоазонхой, российски, советски йоазонхой болча хана, цу хана хиннача геттара тӀехбаьнна таланти болча йоазонхоша хьийха, из писательски, из талант йолаш вар из, язде дика вӀаштӀехьадоагӀар цунна. Цо язде, цун йоазув дешача хана дий хьона, полный дий хьона, из деррига сурт оттаде. Даже из обстановка Ӏоязде, гонахьара е Ӏалам дий хьона гучадоаккхаш язде, иштта вӀаштӀехьадоагӀар цунна. Иштта вайна бовзам бий эрсий классикаш болаш бола писателаш. Иштта цар стиль яр цун яздеча хана. Мел гаьна со валарах, духьал латт цхьа сурт, со хьаваьнна овлах хьамсара Ӏаьлий-Юрт. Хала дац из еза, дикача масаза ях, беца зизагӀа йиза, оагӀув теха лоамех. Рузкъа дой аз бехке, шаьра сона хов, укхаза ба са дезал, шуга ала лов. Водар сиха ма ле, ши кулг хьал а лаьце, Даьлага хьо кхайка, Ӏолох ле цхьан юкъа, астарашта юхе, лаьттан гӀоге лаьце, син оазаг ладувгӀа. Мел гаьна со валарах, духьал латт цхьа сурт, со хьаваьнна овлах дошо Ӏаьлий-Юрт. Иштта ший байташца хестаяьй Россе йоазонхой юкъарлон доакъашхочо Албошнаькъан Мусас ший юрт. Бакъда эрсий меттала яздеш хиннав из. Таржам цо мо говзаме дешашца даь деце а, цун мел хьамсара хиннай ший ваь моттиг хоалуш да. Муса зӀамига долча хана денз цхьа иштта вӀашагӀдетталуш, тхоаш малаш тховш, школе деша ухача хана цхьан юрта ма дацар тхо. Ехе гаьна йоацача юрта вахар из. Цу хана тхоаш бӀаргадайча, со цига дӀавахача дий хьона, хоза сакъердар оаха, дукха школьный тема яр тха оаха йийцар. Деша вахача хана школе дика деша кхеташ вар. ТӀаккха таро мичара цу хана Ӏаяха. Ши бер кхоабаш, цар нана яр, да вацар цун. ХӀаьта дийша а ваьнна, дийша а дийша, цул тӀехьагӀа дий хьона, лётный ваха гӀерташ, иштта хӀамаш дар цун. Цига чу чакхваьннав из, но по состоянию здоровья иштта дий хьона цига чу ца мегаш я. Цул тӀехьагӀа арме вахача, морфлоте нийсвенна, цига чу тоъал дий хьона, цун тӀехьа хьатӀайоагӀа поэзена, цун вахаре юкъе дий хьона, из тема яр цун йоагӀаш. Саг мишта вар аргдар аз. Белгга хоза оамал йолаш, дега паргӀата волаш, сина паргӀата волаш, оамалца, гӀалгӀа ше волга виц ца луш эзделца. Цхьа шерра нахаца безам болаш, из безам бакъ ховш, шийгара дика гӀулакхаш бӀаргадайташ, цхьа къаьгга саг вар из. ДукхагӀча даькъе цох хӀама хьоадича, цхьа зӀамига велавала дог доагӀа хӀанз а. ТӀаккха из тхо долча редакце хьавеча-м, тхона массанена цунах доккха совгӀат хулар. ХӀана аьлча, хьаькъале саг вар из. НачӀал Дала хоза денна саг вар из. ТӀемерса саг вар из. Шийца хоза оамалаш йолаш. Цу мо ча сагагара дикадар ма доалий, ноахала, хьона хьайна а, вешта тӀехьленна геттара а беркат доал цу мо волча сагах, хӀана аьлча, цун Ӏанарца дусаш дола йола тӀехьле массанена вайна пайда болаш, цунах хьехам болаш, вайна никъ хьехаш хӀама да из. Албошнаькъан ЗахӀира Муса ваьв 1938-гӀча шера ноябрь бетта 6-гӀча дийнахьа Ӏаьлий-Юрта. СибрегӀа яьккхай цо 10 класс. Бера ха Казахстане мехках даьккхача ший къаманца дӀаяхьай. Ишколе деша дагӀаш дийзаденнад хургволча йоазонхочоа исбахьален дош. ЯлхлагӀча классе деша вагӀаш язъяьй цо хьалхара байт. Эрсий меттала яздеш хьавенав из. Говзаме литература дезарах Нохч-ГӀалгӀай паччахьалкхен институте деша этта хиннав Албошнаькъан Муса. Цу хана язъяьй цо поэмаш «Выпускник», «Мехка цӀавар». Из Шолжа-ГӀалий деша вагӀача хана Москверча литературни институте кхайкаяь ийс бахьален яхьаш хиннай. Цига дакъа лаьцад къонача студенто. Уж дика язъяр хилар бахьан долаш, йоккхача паччахьалкхен толашагӀа лоархӀача институте деша дӀавийхав Муса. Дешар чакхдаккхалехь, эскаре Ӏамал де вигав йоазон говзанча. Ӏамал даьчул тӀехьагӀа цига болх бе юхе Ӏийнав из «Боевая вахта» яхача газета редакце. Сибре, Казахстан яьккхача хана, цигачара вай цӀадаьхкача хана укх кӀал, дий хьона, нийслуш хинна йолаш, цхьацца тоам болаш, цхьацца, дий хьона, духьале йолаш, иштта образаш яр цун, дӀа Первомайский районе, цу Галашкинский район, цигахь, дий хьона, цӀавена, нийсвенна, ший цӀагӀа чуваха, цун язъеш вола цун персонаж. Цунах лаьца яздора цо, тӀаккха юхаваха, ший цӀен саг, дий хьона, венна дӀаволлаш цу каша, дий хьона, из моттиг, цун Ӏалашо еш, цига из моттиг описать деш, иштта таро йоаццаш тайпара. Но ший къаман вахар, цар лелаяь хало моттиг йовзаш вар из. Но цунах лаьца цо йоккха роман, повесть хӀама язъяь хӀама дацар, доаржа беса гучадоаккхаш язъяь хӀама дацар. Но запасе долаш вар из, ше дола хӀама дукха долаш вар из язъяь. Валар сиха хилар цун, кхы дукха кӀалвиса доккха лазараш гаьна леладаь дацар цо, дале а иштта нийсдарар цун из. Цхьа сиха вацар из, цхьа яздаь хӀама, цхьа терпени чӀоагӀа йолаш вар из. Сабар долаш вар из чӀоагӀа ше долча хӀаман. Хьехархой институте деша багӀача хана цига литобъединенеш яр ма аьлар аз, тхьовра аьннадацар. ТӀаккха йоах цо, цигача шоашта иштта акхарел чӀоагӀа литератураца бувзам болаш ва аьнна оттаваь хинна волаш вола саг, Москвера иштта яхьаш я аьнна хьакхайкаяь, цига ший кхоллам дӀабахьийта воаллаш из хоавалар сона, йоах. ТӀаккха из хоавелча, со фу де могӀа ва укхул аьнна, айса язъяь йола поэма цига яхьийтар аз, йоах. Ала, из хьаькъал да. Сона фу хургдар, сона фу вӀаштӀехьдаргдар аьнна, из дог ийша ца Ӏеш, ший ханнахьа дӀаяхьийтай цо из. ДӀаяхьийтача, укхар боккъал бокъ доккха хӀама да яхар висав, ер чакхваьннав. Чакхваьнна, иштта литинституте дӀаийцав ер. Сона духьал гӀолла дукха йоазош чакхдийнад. Ала деза хьона, са паргӀата саг вий, оамал хоза йолаш вола саг, шийца дикаш Ӏоадаь вола саг, цун йоазув иштта хул. Са паргӀата хьона масса долча хӀаман новкъостал долаш, Ӏа дешаш хилча, цунца хьа са а, нигат а, хьа Ӏе а дӀаувш, тӀехьленна хул из хӀама. Цу тайпара саг литература кӀийле а хоза наьха санна гучаяккха ховш хул. Дийша ваьнна каьхат 1985-ча шера мара хьаийцадац йоазонхочо. Шозза юкъагӀдисад литературни институт йоаккхаш дола дешар. Институте деша вагӀаш тоссаденна хиннад цун хьоашал цӀихезача эрсий йоазонхочунца Ляпин Игорьца. Из бахьан долаш вай мехкаца доттагӀал тесса хиннад воккхача поэто. Цун байтех даьха иллеш тахан хозаш да вайна. 1986-чеи 2002-ча шера кхаччалца цӀихезача инарал Лебедь Александра арахецаш хиннача «Держава порядка» яхача газета редактор волаш болх баьб Мусас. Игорь Ляпин яхаш цӀихеза гӀалгӀай дукха безаш а, вайцига дукха хьоашал хинна саг вар. Из эрсий йоазонхо хинна ца Ӏеш, эрсий халкъа йоазонхо вар из. Ший бокъонца, бокъонца бакъ. ТӀаккха из ше хилара тара цу Мусайна тӀагӀолла вайца хьагарга вена. «Алиюртовский апрель», Наьсаренах йола цикл, вешта Асса Магомед яхаш илли ма довзий вайна, довзий? Цун стихех дилла да из. Иосиф Кобзона тӀехьа из йиш локха-локхаш, вай «Лоам» яхача ансамбло а хоза мехках даьнна дунен цӀи дӀахаза, иштта илли да из. ТӀаккха цу мо болча нахаца хьо гарга веча, царех пайда хьабоал. Ӏа даьча йоазонел цхьайолча хана мах болаш хул. арахьара хьатӀавенача саго, Даьллахь, ер иштта дар хьона аьнна, гӀалгӀайгӀа, кхыча къамайгӀа яздаь дола хӀама хилаций? Вайна массанена иштта нийсденнад из. Мусайца-м дукха хьоашал долаш, дукха йоазонхой хиннаб. ТӀаккха цар, вайна хетаяь, дукха байташ я. ТӀаккха мичча хана, Даьллахьий, иштта моттиг нийсъелча, гӀалгӀаша иштта леладаьд ер хӀама. АгӀар цига ер тайпара чакхдаьннад хӀама аьле, кхыча наха а вайх цхьа доккхал дергдолаш хӀама да из. Ляпино йоах, ер Тихоокеанский флота тӀа болх беш, из арме ма хиннавий Муса. ТӀаккха цунца дувзаденна цхьацца хӀама хиннад цу Ляпина. ТӀаккха йиххьера шоаш цу наькъа тӀа гӀолла дӀачакх ца баьлча, йоах, хьажал, эрсий меттала: «Твой голос глух, глаза, увы, печальны, и голова свисает тяжелей. Мол, вот, имея опыт капитальный, мы всё-таки не вышли в капитаны. Послушай, брат, ей-богу, не жалей». Иштта гой хьона, вежараш оалаш санна, иштта шоайла хӀама дӀа-хьа оалаш хиннад цун. Вайна вай бар мара иштта бала хетта беце а, даггара хьо Россе вахар зе эттача, дукха гора иха халкъ да из. ТӀаккха из гӀалгӀай балеи, эрсий балеи дӀа-хьа гарга бига, из хӀама царга хьаалийта мегаргда Мусайна. Из мол-моллагӀа хулаш хӀама дац из. Говзал я из, хӀа. Эрсий мотт дика ховш, йоазонхочун говзал караерзаяь хиннав ГӀалбошнаькъан Муса. Нохчий йоазонхочун Айдамиров Абузара «Яьха бийсаш» яха роман эрсий меттала даьккхар из ва. Цо даьча таржама раьза хинначул тӀехьагӀа «Грозненский рабочий» яхача газете балха дӀавийха хиннав деша говзанча. Иштта Наьсарен районе «Ленина никъ» яхача газете болх беш хиннав из. «Яьха бийсаш» яха йола Айдамирова яздаь йола из роман. Цунах аз перевод еш волча хана, цунах дувцар цо. Цунах, дий хьона, очень дукха ха яьккхар цо. Цар семейный, чӀоагӀа близкий цар семейный, царца гаргало йолаш вар из по семейному царца. Къаьстта укх юртача наха массанена хоза гучадоалар цо, сурт долаш яздора цо. НаӀарга багӀаш боккхийча наха, хӀаьта вайна дӀа лакхе дукха дар хьачухьежача бӀаргаш йола, ценой тховнаш, цӀешкарбашках кхаьла долаш. Иштта царца цхьа иштта монологаш яр цун ший душевный. ДукхагӀча даькъе Мусас эрсий меттала ма яздорий. Цхьа моллагӀча тайпара ца лебеш, боагӀача тайпара, кӀоарга, ше эрсий халкъа йоазонхо волаш санна, из мотт лебе а, цунца йоазув де ховра цунна. ТӀаккха цхьа тӀеххьара дӀадаха долаш дола хӀама, Пушкин, Лермонтов, Достоевский, укх дунен чу мел болаш бола кхыча паччахьалкхера йоазонхой хьона хьалхашка латташ хилча, Даьллахь, укхо яздаьр мишта да хьогӀ? Мел кӀийле йолаш, мел кӀоаргале йолаш да хьогӀ ер аьнна Ӏотахкача, бокъонца Мусайгахьа овсарле йолаш иштта хӀама нийслу. ТӀаккха цхьаькха ала деза, цхьа хӀама дий, хул ма хулий йоазонхо, дунен чу доацар, хургдоацар, цхьа юкъе доаладе. Цунах хьо тешалац, воккха. ХӀа, хьатӀаэцац аз, хьоца дегӀадагӀац из йоазув. Цхьабакъда Мусай проза хинна хӀама, шийна бокъонца бӀаргадайна хӀама. Цунца бола тохкам, цунца бола низам, цунца бола пайда белгалбоаккхаш, иштта хӀама да из. Советий замах кепа тоха аьттув боацаш, тӀахьожам лоаттабечар чакх ца доалийташ диса хиннад Мусай дукха исбахьален йоазонаш. Царех да роман «ЧӀир», повесташ «Ири-ари», «Сона латт седкъий легар», «Дельфин» яха поэма, иштта кхы дӀахо. Ӏаьдал хувцаденначул тӀехьагӀа рузкъан аьттув ца хилар бахьан долаш, цӀагӀа даьд царех цхьадараш. Тешалу уж кепа теха арадаьнна вай дешархошка дӀакхоачаргхиларах. Безаш болх литературни. ХӀанз ший книжкаш йоазув хьалха коммунисташ болча хана, йоазув Ӏоязде, вӀаштӀехьадаллалца оалар цо, напечатать де. Цхьа-ши книжка даьд цо напечатать, ну, ший мел дола йоазув, цхьацца цензура бахьанца, хӀама бахьанца. А в 90-х годах из яздеча, из цох воалача вацар, цхьацца ший ваха везаш хилча дунен тӀа. И хӀанз тӀехьа ма хайна яц цо, оалар цо, е болх язбе, тӀатаӀа болх бе. Цхьа книжка хьахийца, шоллагӀа книжка хьахийца, чӀоагӀа планаш йолаш. Иштта лаьрххӀа дукха планаш яр цун, болх дӀахьо аьнна, дӀахо, ну, иштта дегӀа хиннадац цун дӀахо болх бе. Кхо книжка хьахийца вӀаштӀехьадаьлар цун. Иштта рукописаш йолаш яр цун. Эггара хьалха аз даь йоазув дар йоах «Одноклассники» яхаш йолаш йола поэма. ТӀаккха хӀанз Ӏа даггара дӀазийча, Есенинаи Маяковскийни тара еш я цун дукхагӀа йола поэзи. Поэзи башха хоза ма йий цун, кӀаьда хоза дош дузаш, чулоацам кӀоарга болаш, хьона ма хатта уйла хьа, саьнгара саьнга, миӀингера миӀинге, массанахьа го боаккха болаш, цу тайпара хоза чулоацам болаш, мотт хоза болаш, кӀаьда я цун поэзи. Хьалхара байтий гулам арабаьннаб Албошнаькъан Мусай Шолжа-ГӀалий тӀа 1968-ча шера. Иштта кепа етташ арайийнай цун произведенеш «Сердало» газета тӀа, «Лоаман Ӏуйре» яхача альманаха тӀа. 2012-ча шера «Садовое кольцо» аьнна цӀи йолаш Москве арадаьннад цун книжка. Цу юкъе яхай «Пустырь» яха повесть, байташ, дувцар. ТӀехьагӀа «Мой причал», «Кавказский пленник» яха ши книжка арадаьннад. «Одноклассники» яхаш йола поэма цо язъеш, цигача ше лелаш, ше мел дола хӀама бӀаргагуш яздаьд. А месяц, йоах, устало над городом морщится, на улицах только я и уборщицы. Тарлой хьона Есенина? Из мукъа балар вешта. ТӀаккха цу дешара кхуврче яр вагӀаш, цигача Шолжа-ГӀалий тӀа дукха уж литературни кхуврчаш дар. Цу дешара кхуврче хоза наьха санна литератураца оагӀув биллар аз, оалар цо. Цун юххьанца арайийна йолаш йола поэма кхыметтел Зязиков Бахьаудина таржам даь я. Из кепа техай «Сердало» яхача газета тӀа. ТӀаккха цхьа моллагӀа йолаш йола хӀама Бахьаудинас дӀаийца, цунна таржам дергдацар. Вайна из массанена ховш ма дий. Цунна из дика хийттацаре, из боккъала башха хӀама хиннаяцаре. ТӀаккха цунца дувзаденна аргдар аз, Бахьаудина йоӀ цунца деша ягӀай. Царца, цу дезалашца иштта гарга хиннав из. Цар начӀал долаш вола саг хоза дӀатӀаийца, гӀулакх леладаьд цунца, шоайгара новкъостал даьд. 2016-ча шера Албошнаькъан Мусай «Кавказский пленник» яха книжка дездеш, дукха беза деша говзанчаш баьхкабар вайцига. Царна юкъе Россе йоазонхой юкъарлен кулгалхой юкъе а болаш, лакха мах хоадабеш дийцар цар из. ЦӀай хьисапе йола презентаци къаман телевидене дӀаихьар цу хьаьшашца. Мусай ваьда дездеш вайцига дукха хьаьший баьхкар-кх. ТӀаккха сона хьадагадоагӀаш, Россе Союза доакъашхой вайцига баьхка сона хац из моттиг. Дорошенко а, Иванов а, царех дукхагӀа болаш бола хьакимаш хьалбаьхка. Хьал Кабардино-Балкарера, Карачаево-Черкесера, Дагестанера, Нохчий мехкара, ХӀирий мехкара, массанахьа вӀашагӀкхийтта даздар цун из ди. ТӀаккха цар дукха дика хӀамаш аьлар цунах. Эггара хьалха цар оалаш хиннар из дика саг волга дар, башха саг волга, тӀаккха йоазонхо. Из эггара чӀоагӀа лерхӀаме ма дий. Даггара хьо гӀертача-м, цӀий пӀелгагӀа арадоаккхар санна, мугӀ арабоаккхаргба Ӏа хьай сечар, боаккхаргбеций? Цига денз саг хила, визза саг хила. Керттера декхар да саг. Я хочу вместо нескольких слов сначала прочитать стихотворение самого Мусы. Вот в этой книге я нашёл его стихотворение, и оно такое какое-то замечательное, что вот сегодня, так как мы его чествуем, вы знаете, оно как-то скажет нам о его душе больше, чем какие-то другие слова. праздник души. Мне дорого всё в Малгобеке. И люди, и нефть, и бензин. Мне дорого всё, но дороже гимназия номер 1. Горит её свет лучезарный и виден в далёкой глуши, и в радостно-светлом волненье спешу я на праздник души. Две даты слились воедино, две даты истории след. Второе рождение поэта и 10 гимназии лет. Она, я уверен, по праву счастливой гордится судьбой, и славное имя поэта, как знамя идущему в бой. Мне дорого всё в Малгобеке, и люди, и нефть, и бензин. Мне дорого всё, но дороже гимназия номер 1. Всего повидавши на свете, дожив до последних седин, так хочется быть гимназистом. Для меня в этой книге, которую мы сегодня с вами как бы обсудим, да, или, так сказать, поздравим с выходом этой книги, вот, это вот как раз, вы знаете, такой задор, такой задор Албогачиева, так сказать, он столько много помнит. Это надо иметь действительно молодую душу, чтобы вспомнить, о чём говорили, так сказать, 15 лет назад, 20 лет назад, какое было настроение, какая была погода, какая всё. Удивительно, удивительно, Муса, ты просто замечательный, замечательно ты всё это написал. Дукха хьаьший бар цун, новкъостий бар цун, деша багӀаш хинна Чахкиев СаӀид, чӀоагӀа дий хьона близкий, цун кхоачара бар уж, общий дий хьона дувца шоаш, цхьана деша багӀар, цхьана йоазон гӀулакх дувца, чӀоагӀа тӀера болаш, шоайла безаш бар уж Чахкиевца. Юха кхы эрсий дукха ма барий хӀанз цун ханара болаш бола нах яздаь, яздархой. Царца российский писательский общество дий хьона чӀоагӀа царца авторитетный вар ер. Цар лоархӀаш, уважительно, чӀоагӀа дружеское отношение йолаш вар. Положени яккха дий хьона хӀанз Артура чӀоагӀа раьза ва со. Юхьтара ший по характеру даьга хьежжа, иштта вар сиха а воацаш, талха хӀама ца доалаш цхьаккха. Укхун хоза дика дезал ба. Дика цӀен-нана я, укхун цкъа мара бӀаргабайна бац со, бакъда Муса волча вахавар со, цамогаш волча хана. Дукха хӀама ца яьккхар цо цӀагӀа. Цу хана бейза яр уж хӀанз. Ну, иштта дий хьона кхел рузкъан дӀа ма хилий из. Дика наха дагавоагӀаргволаш дукха къамаьлаш, йоазув, хӀама дитад цо. Сол Пушкина яхача бесса памятник ца оале а, тоъал дий хьона дукха яздаь, лоацца долаш, по, мишта оал, словами тесно, мыслями просторно яхаш, иштта эрсаша оалаш бесса, цу тайпара лоацца стихаш я укхун, посвящённый тайп-тайпара болча, бовзаш болча наха, юртарча наха, гаргара ба аьнна боацаш, вешта кхы болча нахаца чӀоагӀа взаимный, иштта близкий дий хьона кхоачаралла йолаш вар ер. Царца дӀакъамаьл долаш вар. Дукха царна хетаяь дий хьона язъяь четверостишиеш, моттигаш я укхун поэзеца. Россе йоазонхоша веза лоархӀаш хиннав шоай доттагӀа, безаш тӀаийцаб Мусай кхоллам. Къаьстта езаеннай царна «Кавказский пленник» яха произведени. И для нас, москвичей, это, конечно, большое событие. И, конечно, для нас эта книга очень-очень много открыла. И уже именно и не в Ляпине, а вот во всём том, во что Ляпин был, в конце концов, был влюблён, и чему он стал пленником. И вот блистательное название, это, кстати, строка из ляпинского стихотворения. Это он себя называет кавказским пленником. Как она давалась тяжело автору, мы все вот в каком смысле тяжело? Работал-то он над ней с настроением и так далее, но долго и не отрываясь. Это был каторжный труд. Муса, я, конечно, с удовольствием прочитал твою книгу. Она очаровала меня. Там есть всё. Там сквозной линией, сквозным стержнем, скажем так, проходит прежде всего твоя любовь к русской культуре и к народу ингушскому, и к народам Северного Кавказа, и к русскому народу. И это замечательно, это выдающаяся книга. Я считаю, что такого рода книги, когда писатели вспоминают своих переводчиков, своих друзей, они крайне нужны именно сегодня, потому что мы очень нуждаемся, наше молодое поколение, в показе той великой неразрывной дружбы между горцами Кавказа и великим русским народом. ЧӀоагӀа чулоацам кӀоарга болаш, масса волча сага, Даьллахьий, тха нанеи, тха дадеи, тха даьцеи иштта лийннаб аьнна хьона моттаргдолаш, белгга цу хӀаман тӀаверзаву хьо цо. Эрсий меттала яздаь дале а, дунен чу цу тӀара хьа ца воалаш, цунеи хинна хӀама иштта дар, цунга иззал Ӏазап хиннад аьнна. Уж хӀамаш хоза белгалдоахаш, къаьстта из «Кавказский пленник» яхаш дола роман иштта белгало йолаш, цу хӀаман чулоацам болаш иштта яздаьд цо. ТӀаккха вай дийна болаш, тахан дийна бараш, цхьабараш цу юкъе ба. Хетаргахьа, вай исторен, вай кхоллама, вай ноахала иштта хиннаб дай, иштта леладаьд цар ер хӀамаш. Царна белгга ер Ӏазап тӀалаьтта дале а, цунца тарле ховш, цу Ӏазапаца тарле ховш. Аз йицъеннай, иштта гӀалат яьннай яхац из Ӏазапаца тарле. Цунца Ӏа къовсам лоархӀаш хилча, из къовсам дукхагӀа хьатӀабоагӀа хьона, тарле ховш баьхаб вай нах. Из а цу юкъе долаш да. Албошнаькъан Захьира Мусас баьча балхах мах хоадабеш белгалваьккха хиннав из сийлен грамоташца, дезача совгӀаташца. Но я хочу выполнить одну миссию, которая мне поручена правлением Союза писателей России. Вот. За его замечательные труды Муса Албогачиев отмечен золотой медалью Василия Шукшина. И эту медаль я хочу сейчас вручить. Я хочу сказать, что здесь под медалью есть сертификат, она действительно из золота. Первые люди, которые были награждены этой медалью Василия Шукшина, это были Валентин Григорьевич Распутин, уже покойный, Бондарев, вот, артисты Шукшина, значит, и Никоненко артист, Куравлёв артист. В общем, много достойных людей. Вот, дорогой Муса, и ты тоже в этом ряду будешь, так сказать. Замечательных людей. Уважаемые друзья, я хочу выполнить почётную миссию и вручить диплом «Почётный знак во благо общества» за служение людям с полной самоотдачей, преданностью и колоссальной работоспособностью награждается Албогачиев Муса Загирович, известный ингушский поэт и прозаик, председатель комитета по межрегиональной награде «Почётный знак» Хребтов, председатель исполкома, ваш покорный слуга Агузов. Муса, ше мел йоаккхаш хана, дешарца уйла йолаш хана, дешар хана, хьалха йоагӀа дешар долаш хана, зӀамсаг волча хана Москве эггара хала йола хам яр 62-й год яха хала хам яр цу хана. Цига ше деша ваха, деша-деша ше, ший хьаькъал царна. Хоза йоазонхо волаш хана, тахан укх мехка, тахан дукха книжкаш долаш, цо Ӏохийца брошюркаш, книжкаш долаш хана. Тахан ший тайпан наха, галаш наха накъавоалаш хана. Хьо дӀатӀавахача хьона хьадала хьаькъал долаш, хьаде къамаьл долаш хана. Иштта саг вар ер хана. ТӀаккха цхьа воший, ший да-м, нанеи, иштта да-м зӀамига волча хана да воацар валагӀа. ТӀаккха дика саг вар ер хана. Тахан унгар цхьа саг зе даьнна, цхьа саг хьона унгар зулам даьнна хьона, цхьа саг вац хьона. Хьона хьаде къамаьл дар хьона, хьона хьабе хьаькъал йолаш къамаьл дар хьона. Дийша грамотный вар ер. Тахан дукха дика хӀамаш, дукха качество йолаш саг вар ер. ТӀаккха цхьа со аьнна дий, цхьа бохама хӀаман тӀакхувш саг вар ер. Ший дешара, ший белхай мара. Хулий цхьа вола саг, бохам, цхьа хӀама, цунна уйла йолаш саг вацар ер. Укхун уйла фу яр, ший болх, ший дешар, тахан хьона дукха берашта, хьачувенача сага, укх тайпан наха юкъе, дӀаде къамаьл долаш хьона, хьона цунгара хьаэца дукха пайда болаш, дукха пайдан, полезный, пайдан долаш хӀама дар укхунгара. Дика саг вар ер хьона, Дала гешт долда цунна. Тахан валанза Даьла кхел ма йий, валанза дог воацаш дуне ма дий ер хьона. Муса ше кӀаьдача оамалах саг хиннав, тайпан нахаца, лоалахошца, новкъосташца хозача гӀулакхашца белгал волаш, уж безаш, царца дика во декъаш. Муса ший дунен Ӏилма довзаш, дезаш хиларга хьежжа, ший дезала из хьалхадоахаш, дешарца сердал йолга белгалдеш, уж нийсача новкъа хилар ловш хьехам лоаттабеш хиннаб. Цхьа воӀи йиъ йоӀи кхийдаьд цо ший фусам-наьнаца Молтханаца. Берригаш шоай даь сий деш ба, нахаца Ӏимерза бах. Тха тайпан дика мо хиннача метте, наха юкъе хьавеча, валлахӀи, тхона юкъе дӀа ца гӀаьсташ санна, иштта тхоца, тха вахарах лаьца, тхогара хьал довзаш, йистхилар, къамаьл хоза долаш, иштта дий хьона интерес йолаш вар из. ЦӀагӀа воацаш, арахьа а дий хьона, деша вахача хана, дийша ваьнначул тӀехьагӀа, арме служить деш, дукха йоккха срок ма ярий, маршонца служить деш. Иззал арахьа дукха лийнна вар из. ХӀаьта укх кӀалхара, укх юрта дий хьона, юрта бахаш бола нах безаш, царца гаргало йолаш, царех цхьацца дий хьона мух язбеш, цӀи яккхий язбеш, иштта дий хьона вӀашагӀкхийтача метте, хоза ца Ӏерме дувца, къамаьл хулар цун, хоза ладийгӀача, пайдане долаш, ший художественный талант дий хьона, цунах хьадоагӀаш хургдар цун. Оамал чӀоагӀа ший тайпара йолаш саг вар из таханарча наха юкъе. ВаллахӀи дий хьона, из рузкъа е, из боахам е, цунна тӀакхувш е, из далар дика дар-кх аьнна оалаш е, цунах цу тайпара дий хьона. ВаллахӀи, иштта сагот волаш вацар цу хӀаман. Нахаца дика вар, Ӏимерза вар, наха дукха везаш вар. Дешара тӀера вар, дунен чӀоагӀа. Наха дукха везар, нах дукха безаш вар. Муса зӀамига волча хана денз цхьа хӀанз сона цу товр даь саг вац. Мел шийна етте, фуннагӀа дой, наьнага йистхулаш вацар. Дунен чӀоагӀа Ӏимерза вар наьнаца, кӀаьда вар. Оалар цо: дийнахьа-бус корта Ӏобецаш ламаз дой, оалар. Хьа дог цӀена ца хуле, къемат ди дац, оалар, цхьанне дог цӀена хила деза, оалар цо, дог цӀена долаш ва, аьле. Тхо шиъ мара тха наьна хиннадац, хала ма хиннад цун, бераш дайнад цун. Вай укхазара Ӏодахалехь да дӀабаьнна вий тха. Сона да дагавац, Мусайна дагавоагӀар. ТӀаккха хӀанз цамогаш метта вижача хана, вар вела вале, къематдийнахьа хӀаьта гуда ма дий сона сай даь-наьна бӀарг, аьле. Валлахьи, иштта дӀадаьхкад тхо. Тха да берашца ший цӀагӀа кӀаьда оамал йола саг вар, ший кӀаьда оамал йола саг вар из. Ший хьавоалар цхьа мишта, цхьа интеллигентни къамаьл долаш. Наггахь аз чураваьккхача, иштта кӀезига эгӀазло гӀар ювр, из гӀар а сагӀа дӀайоалар, валлахӀи, хинна йоацаш санна, иштта кӀаьда оамал йолаш. Дика да вар из, ший берашта дика да вар. Болх бий цо беш бола, литературни болх. Сона дага мел воагӀа, цох ваьллав из. Любой, цо къамаьл деча хана тӀехьа из ший цу чура фразашца юкъе тувсаш ший балхара, ну, ший из литературни къамаьл дий, из хулар цун массанахьа, цунца хулий цхьа саг, цунца, хӀа, из болх безаш. ТӀаккха аз цу литератураца интерес яц, са сай цу литератураца интерес хиннаяц, са кхыйола хӀамашца интерес хиннай, историца, хӀама да. Литература хьона ца ховш хуле, дӀахо дар пайда дац хьона. Хьона цар эрудированный хьо ца хуле, иштта хьона цхьацца писатель саг язъяь книжка Ӏа ца деше, ихмас, мотт бӀаьхий ба хьона цо, даже Ӏа гӀазкхий дар деше, гӀалгӀай бар бӀаьхий ба хьа цо, иштта оалар. Ше Москве вагӀа вар из, 90-х годах мишта оал со, да, цхьан йоазонца ваьха мича да, ший цхьа бизнес лелае. Из ший бизнес лелаеча хана, из ший цхьа гӀулакх леладеча хана, из йоазув дутацар цо, из яздеш хулар из, ший вӀаштӀехьадаьннача хана, мукъадаьннача хана цу тӀа тӀахувш. Из ший хьачуена уйла, мысль, оалий цо гӀазкхий меттала, дӀаяллалехь, дӀаязъе еза ер яхаш. Иштта, ну, цу балхаца чӀоагӀа чуӀийна цунца вар-кх из. 2017-ча шера вайна юкъера дӀавахав шийна тӀехьа хоза кхоллам бита Албошнаькъан Муса. Цу мо чу наьха говзаме йоазонаш довза деза вайна, уж доаржаде хьажа деза, царех пайда эца тӀехьа тӀакхувш йола тӀехье Ӏомае еза. Дала Ӏалашваьчарех волва Муса.